Suhaib Ar-Rumi maknanya dia orang Rum. Ada nama Syekh Daud Al-Fatani, maknanya dia dari petani. Nanti pelajar-pelajar kita ni mungkin ada jadi ulama. Syekh Ahmad Al-Bentongi, maknanya dia bentung. Jadi ujung, amin ya rabbal alamin. Jadi ujung nama tu nasab, ianya namanya ia nisbah. Al-Makki, Al-Madani, Al-Misri, Al-Yamani, Ar-Rumi, makna dia orang Rom. Dia bukan orang Makkah, dia bukan orang Arab. Dia datang merantau ke Makkah, dia berniaga. Selepas itu dia pun menjadi orang yang kaya. Lalu kemudian dia bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila dia dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah, dia pun ikut. Dia datang ke rumah bapa mertua dia, ayah daripada isteri dia. Kata dia, saya nak bawa anak dan isteri saya ikut pindah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata isteri, yang kedua anak, yang ketiga harta. Sallallahu alaihi wasallam. Apa kata orang? Semua orang kata Suhaib, rugi dia. Rugi isteri, rugi anak, rugi perniagaan. Bila berita tu sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa kata Nabi? 3 kali Nabi katakan, Rabiha Suhaib, Rabiha Suhaib, Rabiha Suhaib. Beruntung Suhaib, beruntung Suhaib, beruntung Suhaib. Jadi memang itulah kenapa tahun kita ini disebut dengan tahun hijrah, kerana dengan hijrah inilah banyak pelajaran yang boleh kita ambil. Memang hijrah sekarang tak ada lagi. Abdullah bin Abi Quhafah, nama dia Abdul Ka'bah. Siapa nama awak? Abdul Ka'bah. Mana boleh, tak boleh menghambakan diri pada Ka'bah. Ka'bah gadis dia namanya Aisyah. Oh, Abu Bakar lah, belum lagi. Lepas dia bagi anak gadis dia, itulah baru jadi nama dia Abu Bakar. Abu ayah, Bakar gadis, ayah gadis. Sebab anak dia itulah satu-satunya isteri Nabi yang masih gadis. Dia bagikan kepada Nabi SAW. Selepas itu barulah dia dipanggil ya Aba. Kalau dipancung kepala tengkuk ni, memancung tu dari tengkuk. Duduk macam duduk tasyahud, dibuka ini baju ni ke belakang, pancung dari tengkuk. Oh, pancung dari tengkuk ya. Kalau dari hadapan itu bukan pancung, itu Idul Adha. Allahu Akbar. Mereka ini nyawa menjadi taruhannya. Pahala mereka jihad. Menjahaza ghazian. Siapa yang menyiapkan alat-alat perang, faqad ghaza, maka dia sudah berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya yang keenam. Yang keenam adalah dia kalau siang dia di Makkah, dia mendengar cakap orang Makkah, apa info-info yang ada di Makkah. Tapi bila malam lepas maghrib, dia naik ke atas, dia bercerita ke Nabi, ya Rasulullah, tadi di Makkah mereka sedang bermusyawarah ingin mencari Muhammad SAW. Mereka akan bertempur di sini, mereka akan datang kemari, mereka akan berkumpul. Siang dia datang mendengar, malam dia naik ke atas, naik turun, naik turun, 3 malam. Dia adalah Abdullah bin Abi Bakar, anak Abu Bakar Siddiq. Jadi memang hijrahnya yang paling banyak ni Abu Bakar. Anak lelaki dia Abdullah, anak perempuan dia Asma. Emas dia macam batu. Ayah dia tinggal, buta, tua, sakit. Memang Abu Bakar, Masya Allah, patutlah sahabat Nabi berkumpul dan melantik dia sebagai Al-Khalifatul Awwal Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ini lelaki ini adalah
Abdullah bin Abi Bakar. Nampaknya peran mereka ni kecil-kecil saja, tapi mereka inilah yang tercatat dalam sejarah. Bila kami nak tahu tentang cerita Ustaz ni, apalah kitab yang boleh kami buka? Penuntut-penuntut catat nama kitabnya Ar-Rahiq, pakai ha. Ar-Rahiq, hanya ha kecil. Ar-Rahiq Al-Makhdum. Ar-Rahiq Al-Makhdum. Nama penulisnya Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri, Al-Hindi, dari India. Musabaqah tilawatil Quran, bukan? Musabaqah menulis sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ikut 150 negara. Europe ikut, Mesir ikut, Saudi Arabia ikut, tapi yang menang dari Muslim minority, bukan Muslim majority. Yang menang adalah Muslim kecil saja, sikit saja Muslim, tapi mereka lah yang menang. Namanya Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Saya suka membaca ini sebab bahasanya moden, bahasanya tak susah, dan maklumatnya juga singkat-singkat, riwayatnya tak terlampau banyak. Elok penuntut-penuntut baca untuk tahap awal. Nanti bila dah besar sikit, dah boleh baca kitab yang susah sikit, barulah baca sirah Ibn Kathir, sirah Al-Qurtubi, sirah ulama-ulama Al-Turas. Kitab sirah yang paling tua adalah sirah Ibn Ishaq. Yang paling tua sejarah Nabi ini sirah Ibn Ishaq. Lalu setelah Ibn Ishaq namanya sirah Ibn Hisham. Kalau disebut sirah itu khas sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada tuan-tuan, pergi ke bookstore, tempat jual buku, cari buku yang satu juzuk sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawa balik rumah, simpan. Bila ada waktu baca, tak ada waktu baca, simpan saja di rumah. Nanti bila kita mati, anak kita buka-buka, dia tengok, oh Masya Allah, tabarakallah, ayah saya meninggalkan satu buku yang bermakna untuk saya. Anak kita bila menengok buku itu nanti menangis dia. Kenapa dia menangis? Sebab dia tengok buku itu belum pernah dibaca ya. Lebih baik kita meninggalkan buku daripada meninggalkan yang lain. Jangan sampai kita meninggalkan lagu-lagu, jangan sampai kita meninggalkan nyanyian-nyanyian. Bila dia dengarkan maksiat lalai, dosanya menjadi dosa jariah. Tapi kalau kita tinggalkan buku, boleh pula kita bacakan dengan anak-anak kita. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Macam mana kita tak cinta? Sebab kita tidak kenalkan. Ya, tapi Ustaz Abdul Samad bagi tazkirah 1 jam cerita tentang hijrah, mana boleh? Siapa yang sanggup bercerita tentang hijrah 1 jam? Hidup Nabi 63 tahun diceritakan dalam 63 minit. Kalau ada ustaz yang mengatakan saya boleh cerita tentang Nabi 60 minit, 63 tahun dalam 60 minit, bahasa Arabnya mustahil. Tak mungkin. Ustaz Abdul Samad hanya cerita beberapa orang sahaja. Yang ketujuh, sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Yathrib. Yathrib diubah Nabi menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Disambutlah Nabi. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'alillahina. Ada seorang lelaki menengok dari jauh. Ada yang memanjat batang kurma nak menengok Nabi SAW. Ada yang datang menyalahi Nabi. Dia menengok dari jauh saja. Dia tengok ini Nabi betul ke Nabi palsu. Dia tak yakin sebab dia tak pernah jumpa. Dia tengok dari jauh. Ini Nabi. Nama dia Husain Sad Ya Nun. Husain, pendeta Yahudi. Husain artinya itu kan antara masjid dengan rumah
ada dinding. Dinding itu Husain. Supaya pencuri tak masuk, maka dibenalah pagar batu itu Husain. Husain pagar batu pendek. Kalau pagar batu besar namanya Hism. Kalau pagar batu pendek Husain. Cuba kalau ada orang namanya Husain, yang mulia pagar batu pendek, diubah Nabi nama dia Husain menjadi Abdullah. Nabi selalu ubah nama orang Abdullah. Siapa nama awak? Husain. Nama awak saya ganti Abdullah. Nama ayah dia Salam, maka dipanggil dia dengan nama Abdullah bin Salam. Bila dia tengok Nabi dari jauh, dia pandang muka Nabi, dia pun datang kepada Nabi bertanya. Selepas itu dia pun bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa pesan Nabi kepada dia? Afsus salam, sebarkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At'imut ta'am, bagi makan. Kalau ada orang susah, orang miskin, fakir, bagi makan. Apa lagi? Wa tusalli bil laili wan nasu niyam. Tengah malam kalau ada orang tidur, sembahyang tahajud. Apa lagi? Tadkhulul jannata bisalam. Engkau akan masuk surga dengan selamat. Dia masuk Islam. Pendeta Yahudi, dia tengok ada tanda-tanda, inilah yang saya tunggu selama ini. Itulah turun ayat, apa kata Allah? Alladzina atainahumul kitaba, orang-orang yang kami datangkan Taurat dan Injil, Yahudi, ya'rifunahu, kenal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ya'rifuna abna'ahum, mereka mengenal Nabi macam mereka kenal anak mereka sendiri. Bila dia tengok Nabi, inilah dia pun bersyahadat. Datanglah orang Yahudi. Orang Yahudi datang menghadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bertanya, kamu kenal Husain? Kata Nabi, oh ya, Husain pendeta kami, ayahnya pendeta kami, atuknya pendeta kami, dia orang baik, ayahnya orang baik. Kata Nabi, Husain sekarang ada di dalam, dia dah bersyahadat dan dia dah masuk Islam. Kamu kenal dengan Husain? Apa kata Yahudi? Husain orang paling jahat, ayah dia jahat, atuk dia jahat. Orang Yahudi cepat berbalik. Kalau ikut dia, orang paling baik, ayah dia baik, atuk dia baik. Tapi kalau dia tak suka, orang paling jahat, ayah dia jahat, atuk dia jahat. Jadi kalau ada kawan kita, jiran kita, dia sedang baik dengan kita, baik betul. Tapi bila dia marah dengan kita, engkau jahat, ayah kau jahat, atuk kau jahat. Itu Yahudi. Tapi itu tak ada di bentuk, itu adanya di luar angkasa. Yang dibentuk ini semuanya baik-baik semua, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Datanglah orang Islam menjumpai Abdullah bin Salam, Husain tadi. Wahai Abdullah bin Salam, ya, ini ada ayat, alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang yang kami datangkan Taurat dan Injil mengenal Muhammad seperti mereka mengenal anak mereka sendiri. Engkau kan pendeta Yahudi, betul? Engkau kenal dengan Muhammad? Saya kenal. Saya lebih kenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada anak saya sendiri, dan saya lebih yakin dia Nabi daripada anak saya sendiri. Macam mana macam tu? Saya yakin dia Nabi sebab yang saya baca dalam kitab saya macam itu betul yang ada pada diri. Tapi anak saya tak tahu. Mungkin masa saya pergi, dia buat maksiat dengan orang lain. Begitulah keyakinan kalau orang benar. Kalau memang betul begitu, kenapa mereka tak masuk Islam? Mereka takut hilang kuasa, hilang duit, hilang jabatan, hilang dunia. Maka mereka disebut yashtaruna bi ayatillah. Mereka menjual ayat-ayat Allah thamanan qalila, dengan dunia yang kurang, yang tak ada apa. Itulah dia Abdullah bin Salam.
Berikutnya yang ke-8. Yang ke-8 adalah seorang yang datang ke Makkah, ke Madinah. Di Makkah dia orang kaya, jutawan. Bila dia sampai ke Madinah, dia sendiri. Namanya Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf sendiri. Nabi manggil Abdurrahman, Abdurrahman sini kerja. Ya. Disaudarakan Nabi dia dengan sahabat yang ada di Madinah. Namanya Sa'ad bin Rabi'. Namanya Sa'ad bin Rabi'. Sa'ad sini, Abdurrahman sini. Nabi biasa mempersaudarakan. Kalau ini bisnismen, ada saudarakan. Abdurrahman, ini Sa'ad, kau bersaudara sekarang. Iya. Apa kata Sa'ad bin Rabi'? Wahai Abdurrahman, rumah saya banyak. Pilih mana yang engkau mau ambil. Kuda, unta, lembu saya banyak. Mana yang engkau mau ambil. Mohon maaf. Bini saya banyak. Masa itu belum lagi ada turun ayat mesti 4. Mereka poligami unlimited. Belum turun lagi ayat masna wa thulatha wa ruba'. Maksud itu bini mereka 10, 20 banyak. Wahai Abdurrahman, mohon maaf, bini saya banyak. Bila engkau mau, pilih mana yang kau suka, saya ceraikan, habis iddahnya, ambil. Apa kata Abdurrahman bin Auf? Barakallahu laka fi malika wa barakallahu laka fi ahlika. Semoga Allah memberikan berkah pada istrimu, semoga Allah berikan berkah pada hartamu. Dullani ala suqikum, tunjukkan saya mana pasar tempat berniaga, mana tempat berniaga. Coba kalau orang sekarang macam itu, belum dibagi dah dia tunjuk saya gini aja lah. Lalu kemudian suatu ketika Nabi menengok Abdurrahman bin Auf, di tangan dia kuning-kuning. Bila ada tangan kuning, itu bekas minyak za'faran. Minyak za'faran ini, itulah dia za'faran itu yang kuning. Bila kena tangan agak kuning sikit, Nabi tanya, tangan engkau kena za'faran? Biasanya bila tangan kena za'faran ini dia nikah. Kata Nabi, kau sudah nikah Abdurrahman? Ya, saya dah berniaga, ada duit sikit, saya nikah. Kata Nabi, kenapa kau nikah diam-diam? Ahlinu hadzal nikah, iklankanlah nikah ini, istiharkanlah ramai-ramai. Ij'aluha fil masajid, buatlah akadnya di masjid. Akad di masjid, buat walimah, makan, kumpulkan dengan lagunya happy lah. Ini ada orang lagu bila. Kata Nabi SAW, ahlinu hadzal nikah, jangan nikah diam-diam. Aulad, buatlah kenduri, buatlah walimah, walau bisyatin, satu kambing pun engkau potong cukuplah. Bisyatin, satu kambing saja. Di Arab, kalau satu kambing itu maknanya 10 orang. Makna cakap Nabi itu, buatlah walimah, walaupun jemputannya 10 orang dari kami. Di Arab, kambing itu 10 orang. Kalau di kampung saya, satu kambing itu sekampung. Arab potongnya besar. Tapi kalau tempat saya kecil-kecil sampai hilang, kita pun tak tahu tak kambing tak tahu. Begitulah mereka dulu hijrah. Las yang ke-9. Nabi tak tahu nak duduk di mana. Semua ajak Nabi. Kami jemput Nabi, kami jemput Nabi, kami jemput Nabi, kami bawa Nabi. Kata Nabi, di mana unta saya ni nanti turun, disitulah saya. Cuma nak menyalahkan unta? Mana unta turun, situlah dia. Lalu kemudian Nabi duduk di rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari serumah dengan Nabi, sementara Nabi punya rumah. Nabi membeli tanah itu dibeli Nabi, diwakafkan Nabi. Itulah tanah 15 meter ke belakang, 22 meter ke tepi. Dari mimbar itu 22 meter ke kiri, menghadap ke kiblat. Bahagian depan rumah Nabi, belakangnya rumah Sayyidina Ali dengan Sayyidatina Fatimah. Kecil saja kamar Nabi, bilik Nabi, bilik Sayyidatina Fatimah dengan Sayyidina Ali. Itulah yang dikatakan Nabi, ma baina baiti, antara rumah saya
wa mimbari dengan mimbar saya raudhatun min riyadil jannah, itu adalah satu daripada taman-taman surga. Panjang umur sehat badan kita boleh masuk ke taman-taman surga ini nanti insyaallah, amin. Abu Ayyub Al-Ansari, Abu Ayyub Al-Ansari ini umurnya panjang. Bila dia umur 80 tahun, dia datang, dia dengar ada pasukan Nabi yang pergi ke Konstantinopel. Dia pernah mendengar hadis Nabi. Kata Nabi, la taftahatna al-Konstantiniyah, kamu akan merebut Konstantinopel. Wala ni'mal amiru amiruha, panglima perang yang terbaik. Wala ni'mal jaishu dhalikal jais, dan pasukan tentera terbaik. Masa itu umur dia 80 tahun, dia datang, saya nak menjadi pasukan terbaik yang merebut Konstantinopel. Umur 80 tahun dia ikut berperang dan dia meninggal sebagai syahid. Kubur dia di Istanbul. Abu Ayyub Al-Ansari, Ayyub Al-Ansari, panjang umur sehat badan. Kita pergi umrah, singgah di Istanbul, ada pokok kayu besar, ada kubur. Ketika Muhammad Al-Fatih ingin merebut Konstantinopel, maka dia dibawa oleh gurunya namanya Agha Syamsuddin berziarah ke kubur Abu Ayyub Al-Ansari. Sampai hari ini orang banyak berziarah. Dulu Salahuddin, dulu Muhammad Al-Fatih ingin menaklukkan Konstantinopel, berziarah dulu. Sebab ini orang umur 80 tahun ingin menaklukkan Konstantinopel. Ini umur 19 tahun, saya ingin menaklukkan Konstantinopel. Nah, sekarang banyak juga budak-budak belia yang pergi umrah, dia berziarah juga. Dulu Muhammad Al-Fatih ziarah ke sini ingin menaklukkan Konstantinopel. Awak berziarah sini nak menaklukkan siapa? Nak menaklukkan hati dia. Mana perjuangan belia-belia. Itulah beberapa yang boleh saya riwayatkan tentang hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya mula pukul 3, sekarang dah pukul 4. Mudah-mudahan satu jam kita duduk di majlis ilmu ini, yang baik-baik datang dari Allah, yang tak baik dari Allah yang baik. Akhirnya saya ucapkan tahniah, selamat tahun baru hijrah 1447. Mudah-mudahan tahun ini lebih baik daripada tahun yang lampau, dan kita lebih istiqamah, lebih taat, lebih sihat, lebih bahagia. Amin ya rabbal alamin. Di akhir majlis saya tutup dengan pantun penutup, menangkap